Yang dimaksud dengan hakikat tasawuf, araq telu intin, pekih, usul, tasawuf. Amun pekih, napi bicaraan pekih, pegawean luah, pegawean awak. Lamun ilmu usul niki adalah ilmu tauhid. Dalam ilmu tasawuf niki adalah ilmu diri. Jat aji diri. Amun ilmu tasawuf. Amun ilmu pekih saq baruq niki jat aji pegawean batur, at aji kelampan batur, at aji duin batur. Amun tasawuf at aji diri. Sang naraq laun tetanggen, pelungguh, batur, sahabat, kemeton. Saq lalo berhaji juk Gunung Rinjani. Hah? Berhaji juk Gunung Rinjani. Hah. Berarti ndiq napi lalo berhaji, ie lalo bekedek. Sehingga haji niki khusus tu leq Mekah taoq. Hah? Ndiq naraq oleq Gunung Rinjani. Amun masih oleh syariat, amun ndeqman tame ilmu tarekat, ilmu hakikat, tetep wah mangkin aku sembahyang. Aku sembahyang. Sengaq ndeq kanggo amun ndeqman ilmuan. Hah? Ndeq kanggo amun ndeqman baiat. Ndeq kanggo amun ndeqman terima. Jari harus mangkin masih oleh syariat, ndeqman tame tarekat, ndeqman tame hakikat, tetep muni kene aku sembahyang. Pedas? Nah, aku ngaku wah julu. Nah, aran jangkan dia ilmu. Masalah usalli niki, usalli fardaz zuhri. Nah, niki ye wah kadu. Ha? Ye wah kadu dalam syariat. Sehingga oleh syariat niki dengan masih, nah, lueq. Amun ndeqman ngelapor, ndeqman bagus angen. Nah, usalli niki ite ngelapor. Ite ngelapor juk neneq, "Eh, neneq kaji, aku sembahyang noq ni." Kire-kire adeq te ngelapor ni naq wikan siq neneq. Nah, laguq amun dalam hakikat niki adalah ndeq semel saq ngelapor lalo. Saq bebaraq lalo leq neneq. Ha. Pedas? اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال yang dinamakan adapun hakikat tasawuf, yaitu meninggalkan dakwa. Maksudnya, hilangkan pengakuan supaya jangan menjadi orang yang syirik. Karena amal syirik tidak diterima seberat semut pun. Alhamdulillah, sampi jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, masih naraq umur, masih tican nikmat, bisa menerima nikmat dan bisa menikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleq taoq saq mulie majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia ilmunya Allah. untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu bentuk mensyukuri, menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat umur, nikmat tenaga, nikmat hidup, dan nikmat-nikmat yang lain. Te bersyukur tiang pelungguh masih tican irup. Sengaq irup niki untuk akhirat, ndeq nape untuk dunie. Jari dunie niki adalah sementare. Ndeq nape dunie atau kumpulan-kumpulan-kumpulan sampe tugas kewajiban tiang pelungguh niki siq telalian di hadapan Allah. Ie ampoq masih tican sehat, masih tican irup, masih naraq umur. Sengaq umur niki mase. Umur niki adalah zaman. Zaman niki amun ndeq manfaatan, dininiq tulak malik. Jelo saq uwi dininiq tulak malik, jari jelo saq uwi. Mangkin ilain jelo saq mangkin kance saq uwi. Kelemaq saq uwi kance kelemaq saq mangkin ilain. Amun saq uwi niki sede-ide, berarti sede-ide wah umur. Sekelemaq uwi. Hah? Dini tulak malik. Sengaq ie ampoq base manik Neneq, "Wal asri innal insana lafi," nyangken besumpah Neneq demi masa. Masa niki araq telu, waktu niki araq telu, ie tao umur saq telu niki. Waktu saq uwah, waktu saq mangkin, waktu saq lemaq. Saq uwah terjadi, kenyengken terjadi, seniqman terjadi. No. Jelo saq uwi, jelo saq mangkin, jelo saq lemaq. Minggu saq uwi, minggu mangkin, minggu, bulan saq uwi, bulan saq mangkin, bulan saq lemaq. Tahun saq uwi, tahun saq mangkin, tahun. Nah, saq telu mase niki ie rugi manusie. Hah? Ie rugi. Sangkaqne rugi, sengaq ndeqne isiq uwi saq, taun saq uwi, bulan saq uwi, minggu saq uwi, jelo saq uwi. Hah? Jelo saq mangkin, bulan mangkin, taun mangkin, minggu mangkin rugi. Jelo saq lemaq rugi, minggu saq lemaq rugi, bulan saq lemaq rugi, taun saq lemaq rugi. Ie taun rugi manusie. Sai saq ndeq rugi? Illallazina amanu. Kecuali saq beriman. Kecuali ie saq ndeq rugi. Laguq ndeqman cukup siq iman. Ndeqman cukup sekedar ngaku, sekedar percaye, percaye entan araq Neneq. Percaye entan araq malaekat saq nyatet, saq beketuan lemaq leq kubur. Percaye. Hah? Percaye entan nabi rasul. Percaye entan Al-Qur'an araq. Percaye entan jelo kiamat. Ndeqman cukup siq iman, ndeqman cukup siq percaye. Nah, ampoq niniq sempurne, illallazina amanu wa amilu. Kecuali saq ndeq rugi adalah saq beriman kance beramal soleh. Amal soleh niki, ie saq oleq awak, iman saq araq oleq ate. Iman niki ndeq kesenggitan, amun ndeqman araq amal soleh. Ha? Sehingga iman niki keyakinan, percaye entan araq Neneq, percaye entan araq rasul, percaye entan araq malaekat. Ndeqman kesenggitan iman. Nah, laguq amun wah lampaq jok majelis, melinggih oleq toq pengajian, berarti iman niki kesenggitan. Hah? Kesenggitan iman. Kemudian, ni mintoh nganjeng sembahyang, kesenggitan iman. Ni lemaq dengan bulan puase, taek pade lapah, sengkitan iman. Hah? Nah, berarti iman niki ie nyebo, amal soleh niki ie saq monyan. Ie saq pedas. Iman oleq ate, nah, mangkin iman niki bedoen telabah, bedoen saluran. Ime lain, penenteng lain, biwih lain, kentok lain, ime lain. Ie jari cabang, ie jari pempang, ie dengan begeloyo iman. Hah? Nah, amun sekedar iman doang laguq ndeq begeloyo jok naen. Ndeq mele lampaq. Lampaq lolo gaji ndeq mele, sembahyang nganjeng ndeq mele, berarti iman doang araq. No, yen. No. Sengaq iman niki setrum. Iman niki adalah setrum. No. Wikan setrum, Ibu? Berembe ruen? No. Dinda dengan terus setrum. Ha? Coba mangkin niki kabel. Ha? Lukiq be kabel niki. Kawat doang. Jeng kesengkitan. Laguq ni minuah tecok, kipas muter. No. Ha? Ha, berarti begeloyo jok kipas. Ha? No. Ye pempang. Nimi tepenyalaq dile, no, menah. Ha? Nah, niki adalah ie masih setrum niki pade baraq iman. Jari iman niki jebo, nding kesengkitan. Nah, laguq pempang naraq, nimi begeloyo jok ke naen, lampaq lalo ngaji, no. Oh, ye araq iman dengan tie. Ha? Nimi nganjeng sembahyang, berarti wah tecok, naraq iman, no. Yen? Nah, alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh niki mauq te amalan iman te. Mauq nampaqan iman te isiq amal ibadah. Nah, amun ie entan berarti beriman dan beramal soleh, ie saq ndeq rugi. Amun ndeq naraq iman, ndeq naraq amal soleh, ie saq kene siq Neneq. Ha? Innal insana lafi khusrin. Setui jati manusie niki adalah dalam keadaan rugi. No. Mbe tao terugi. Nah, alhamdulillah, mangkin mauq tiang pelungguh de iman taraq, amal taraq. Berarti amal awak niki ie paran amal Islam. Ie pegawean Islam. Nah, amun tuah gaweq pegawean Islam, berarti tiang pelungguh niki teparan muslim. Ha? Teparan muslim. Mangkin telanjutan pembahasan yang dimaksud dengan hakikat tasawuf. Kan araq telu intin, pekih, usul, tasawuf. Amun pekih, napi bicaraan pekih? Pegawean luah. Pegawean awak. Jari pekih niki pegawean syariat. Napi pegawean syariat? Pegawean awak. Saq bicara adalah saq luah. Ie ampun beratur tiang saq julu, bahwa amun teperajahin pekih, atau aji ilmu pekih, tiang girang to masih ngaji pekih. Ha? Araq masih dateng jauq kitab, kitab pekih no. Siq telayani no, itu tugas ite. Angkaq tiang napi-napi anjauq, insyaallah, taun taq layani. Kayun pekih silaq. Nah, cume beratur tiang seuah, bahwa pekih niki atau bicara jaq taji. Napi jaq taji? Atau aji pegawean batur. Berarti ataji batur. Ie pekih. Aji pegawean batur, aji batur. Ketungkulan siq batur. Yen. Meni-meni joq entan wayah neno unin. Coba bayaqan kitab maiq tuan guru unin. Tebukaan kitab, oh, unin. Buka-buka si tuan guru kitab ngenditan. Oh, meni hukum badaq itu. Ah, berarti ite aji pegawean batur no. Ye pekih. Ah, ye molah anu pekih nie langsung kenditan leq kitab. Ha? Sehingga ye pesenggitan. Saq begawean kesenggitan. Manusie saq begawean kesenggitan. No. Saq kedue, amun taji ilmu fikih, taji duin batur. Duin batur taji. Ditu haji duin diriq. Ha? Duin batur. Nie ye ngarat bimbiq 40. Pire jekat. Ha? Pire jekat. Boyaq kitab si tuan guru. Masalah jekat. Bab zakat. No. Tilik masalah binatang. Binatang ternak. Kenditan masalah bimbiq. Wah, mun 40 jaq sekeq jekat. No, sai bedoe bimbiq 40. Ya, rapet haji mangkin jauq-jauq deriki korban kene. Hah? No. Malik dateng sopoq dengan, no. Sekotong lengan dateng. No. Berat niki nya wayah tuan guru. Bedoe kemas sekilo pire jekat, no. Boyaq si tuan guru masalah emas. Jekat emas. Ah, oh, selae gram. Selae gram. Nah, niki ye amun masalah pekih, ataji duin batur. Ah, jadi pas bimbiq sekeq 40. Kemudian emas sekilo selae gram. Nah, tuan guru kance saq ngusul niki ndeq bedoe bimbiq, ndeq bedoe emas. Iya, wah, rekek-rekek duin batur. Hah? At repot-repot seq duin batur. Ah, solah no pasti. Tiang kira no pasti. Aja para bener. Lo ini kelik separuh. Kaye ini naruh emas. Nah, baru ilmu usul. Namun ilmu usul niki adalah ilmu tauhid. Nah, ilmu tauhid. Tauhidul af'al, tauhidul asma, tauhidus sifat, tauhiduz zat. Sekeq saq begawean, sekeq saq ipin aran, sekeq saq ipin sifat, sekeq saq ipin rahasie. Nah, baru njuk ilmu tasawuf. Nah, ilmu tasawuf niki adalah ilmu akhlak. Amun secara bahasa Kanak. Nah, ilmu akhlak. Akhlak tenyeriu, akhlak temuni, akhlak tebekelampan, isaq luah. Nah, baru di dalam niki akhlak saq berangen. Hah? Nah, berembe angen to leq neneq, berembe angen to leq makhluk. Nah, niki adalah termasuk ilmu tasawuf. Nah, baru mangkin dari kitab niki, hakikat tasawuf itulah meninggalkan dakwah. Maksudnya meninggalkan dakwah, meninggalkan pengakuan. Tapi pengakuan. Nah, biase tiang pelungguh niki amun leq syariat, dit semel aku duin batur. Yen. Misal mangkin araq mobil nganjeng leq rorong, mut teketuan. Sai pin mobil ni solah lalo, semel mbaq aku. Ah, de semel aku duin batur. No. Ah, de semel aku duin batur. Nah, amun tah ndeq semel aku duin batur, apalagi mangkin duin neneq. Apalagi duin neneq mangkin semel aku. No. Duin batur ndeq semel aku. No. Ah, mbe ulit, nah, mbe ulit semel no duin, aku duin batur. Ah, ubuk lalo. Ah? Ah, nah, niki dalam ilmu tasawuf, ada sangkah ngaku. Muq mangkin berembe saq entan de semel aku doen batur, ie entan mangkin ade saq ndeq semel aku doen neneq. Hah? Nah, sementare leq tiang pelungguh niki lueq doen neneq. Laguq ndeq tuah sadar bahwa doen neneq niki merase temiliki, merase tepian. Hah? Dendeq tuah jauq-jauq mangkin. Penyerioq. Oleq laeq, oleq muni. Aku doang tegitaq baruq. Hah? Kanggo temuni oleq biwih, laguq oleq ati niki jaq haram. Haram temuni oleq angen sakene aku gitaq. Pedas juluq ni? Ane jaq tepantok jamaq. Kan biase separuh batur menah nganjeng oleq andang lueq. Muq jari napi saq tepiaq nenu. Lantaran nie ipin, ipin entan, napi ongkat muni, lasing kenoh munin. Hah? Lasing kenoh munin. Sai jaq ite munin. Amun kendeq to aku yang dine jari munin. Hah? Solah potongan. Hah? Kan ie unin separuh lueq batur. Amun kendeq to yang dine jari wah. Hah? Yen. Penyerioq. Mangkin niki ibarat sampun daleman lalo jaq tulaken no. Nah, amun hara rurun mengkerut-kerut urang kending. Teborong bicara. Hah? Mangkin penenteng niki ie araq penyerioq. Hah? Ie araq penyerioq. Saq biase laeq tiang pelungguh oleq masih tekocet, nyengken tebajang, nyengken terune, nyengken dare, nyengken toaq-toaq, bedoe bije, bedoe bai. Tiang pelungguh doang saq aku diriq, ite saq nyerioq. Hah? Ite saq nyerioq. Padahal penyerioq niki doen neneq. Hah? Penyerioq niki bedoe neneq. Tiang pelungguh ndeq bedoe penyerioq. Saq ipin penyerioq Allah. Mangkin amun teakuq, mangkin penyerioq niki berarti ite akuq doe neneq. Semel laloq te. Baraq entan saq baruq, mobil ie solah, muq dengan ipin, nyemin teketuan saq ipin aku nin. Semel. Ndeq semel. Hah? Nah, muq mangkin tiang pelungguh keni boyaq diriq. Ie ampun dalem ilmu tasawuf niki adalah ilmu diri. Jaq aji diriq. Amun ilmu tasawuf. Amun ilmu pekih saq baruq niki jaq aji pegawean batur, at aji kelampan batur, at aji doen batur. Amun tasawuf at aji diriq. Muq mangkin diriq niki saq araq oleq awak. Pertame, penyerioq. Ha? Penyerioq niki adalah ndeq tuah bedoe. Laeq nyengken saq masih kocet. Nyengken saq sugul ceplus lengan tian inaq. Napi cit serioq? Taun te penyerioq? Inaq. Angkaq pas nemin sugul lengan tian inaq, penenteng bedoe ndeq tao nyerioq, kentok bedoe ndeq tao dengah, biwih bedoe ndeq tao muni, ime bedoe ndeq tao bedemak, nae bedoe ndeq tao lampaq. Anak meong. Hah? Anak meong. Wallahu akhrajakum. Napi onin? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah sugulan lengan tian inaq. La ta'lamuna syai'a, ndeq naraq ilmu sekecet-kecet. Ilmu nyerioq ndeq naraq, ilmu pendengah ndeq naraq, ilmu uni ndeq naraq, ilmu bedemak ndeq naraq, ilmu lampaq ndeq naraq. No. Ibu, pire kali tenganak? Hah? No. Selaeq dengan anak ibu. Wah demen sugul bijen pelungguh langsung babar-abar jok leah. Hah? Hah? No. Niki buktin bahwa tiang pelungguh niki ndeq apa-apa. No. Nah, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Ni mintuh sugul dengan tiang inaq, bedoen penenteng, ia pun tican penyerioq. Laguq penyerioq niki adalah doen Allah. Ite nyinggaq. Ite nyinggaq penyerioq. Kemudian, wassam'a, bedoen tekentok ndeq tao dengah. Laguq ngoneq-ngoneq tican siq Neneq. Nah, berarti pendengah niki doen Allah. Menunjukkan bahwa pendengah niki adalah ite nyinggaq. Wal af'idah, bedoen ate. Nyangken saq kocet ndeq naraq anget napi-napi. Napi anget ndeq naraq laeq. Napi kemeleq. Ha? Minta beli montor ndeq man araq angen. Ha? Minta piaq bale ndeq man araq angen. Ndeq tebedoe. Cuma ate doang bedoe. Nah, tas kediq dan nyontoqan siq Neneq. Angen niki. Nah, mangkin angen niki adalah milik Allah. Amun tuah yakin mangkin tiang pelungguh ndeq naraq apa-apa, sementara mangkin wah araq, nah, saq araq niki ite nyinggaq. Ite nyinggaq doen Allah. Amun tenyinggaq doen Allah, berarti ndeq tesemel jaq akuq doen Allah. Sai-sai jauq akuq doen Allah, ie kenen pegawean sirik. Paran dengan sembah berhala doang sirik. Ha? Selamen masih mangkin akuq doen Neneq, berarti niki adalah termasuk pegawean sirik. Pedas, Ibu? Paham idap? Muq berembe entan temangkin, engkah merase menyerioq. Ie kembeqn, sengaq penenteng niki ndeq nuah nyerioq. Ndeq nuah nyerioq penenteng. Ha? Cuma ie tokolan siq penyerioq. Penenteng niki adalah jendele. Wikan jendele. Jendele bale. Baris dateng bale, dateng gedeng masing-masing, bukaq jendele. Kire-kire jendele bale niki tao jaq ngengaq? Hah? Tao jaq ngengaq? No. Musai ngengaq. Saq ngongoq leq dalem bale eno. Hah? Saq ngongoq dalem bale no ie saq ngengaq. Amun jendele niki jaq ndeq min tebukaq, ndeq tao ngengaq. Pedas? Ie masih penenteng niki jendele. Laguq inape penenteng saq ngengaq. Laguq saq ngongoq leq dalem. Dini lanjutan enggaq nentah nentu. Enggaq no entan. Saq ngongoq leq dalem, ie ngengaq. No. Jendele ni, apa mate ni jendele. No. Coba indang. Bilang jelo naraq dengan mate. Laguq ndeq tuah boyaq. Ndeq tuah buktian. Cuma kadang-kadang perasaan seno, badiq-badiq. Amun nah dengan mate niki, mangkin masih jendele. Penenteng masih. Muq bukaq penenteng bulek. Hah? Tao naq gitaq? Ndeqn tao. Jendele nda masih. Saq ngengaq tin begelai. Hah? No. Pedas kini? No. Angkaq-angkaq anggap mate niki gitaq. Hah? Penggitaq niki milik, doen Allah. Muq ite tiang pelungguh niki adalah ite nyinggaq. Amun tenyinggaq, tao-tao entan nyinggaq, adeq saq demen dengan saq menyinggaq. Ha? Dini ta sekadu doang barang singgaqan. Ape kaping tang kadu barang singgaqan. Adeq saq cemuh saq menyinggaq. Pedas? Ni asing kadu doang barang singgaqan. Langsung kaper-kaper. Ha? Solah-solah dang kadu. Insya Allah cemuh nono. Pedas. Nah, niki adalah, nah, ie ampun base leq deriki, karena amal syirik itu tidak diterima seberat semut pun. Ie kembeqn, sengaq merase te ngaku. Merase te ngaku. Muq engkah aku. Sai-sai wah tame dalem ilmu tasawuf, engkah ngaku. Engkah ngaku aku ngengat. Kanggo temuni oleq biwih aku ngengat. Laguq oleq ate niki ndeq kanggo kene aku ngengat. Hah? Ini ya kira-kira ini tame dalem, hah? Ade-ade isi-isi ongkat kedi. Hah? Nah, jadi segale-gale selapuqan, penyerioq, pendengah, uni, kuase, irup tiang pelungguh niki adalah selapuqan milik Allah. Nah, sementara selapuqan niki untuk tiang pelungguh niki ada hak guna pake. Ite tebeng nyingkaq. Nah, mangkin lanjutan juluq baris lupaq ke. Selase saq mangkin niki Selase pertame juluq. Cerekeng deh. Uleq bulan Zulhijjah. Nah, lemaq Selase saq kedue niki ndeq tengaji. Ndeq tengaji. At Lebaran. Lebaran lemaq, ie taoqn tanggal 10. Selase saq lemaq niki, ie taoqn tanggal 10 bulan Zulhijjah. Ie jelo ri raye. Ha? Wah, beli kereng. Nah, Selase saq lemaq, ie taoq jelo ri raye. Selase saq kedue niki, ie taoq tehol. Ie keneng. Ah, ade saq ndeq lupaq. Jari, ri raye jelo Selase, kemudian Selase saq dateng setelah ri raye niki, ie taoq tehol. Laguq inget-inget, Ibu. Ha? Inget-inget, due kaputang. Ha? Ha? Due kaput, niki paling kurang, kene. Due kaputan. Ie kembeq temuin giluiq. Nah, laguq saq due kaputan niki, kumpulan leq deriki juluq. Nah, laun ni minta selesai ngaji, malik tulak jok side sekeq. Hah? Jok temuin ke sekeq. Hah? No. Ndaq gati ya bekelile. Hah? Ah, nggih. Ah. Nah, yang buke baris lupaq kene ke baris. Sengaq Selase lemaq ndeq ngaji. Ha? Ndeq tengaji lemaq ndeq tao umuman. Ha? Nah. Namun, masalah dulan jaq laun masalah lain. Cuma jamaah niki jamaah umum. Nggih. Nah, jari jatuh tanggal 17 bulan Haji. Bulan Haji. Nah, berarti mangkin bulan Haji, jamaah haji wah mulai nah begawean. Saq kadu ifrad wah mulai nah ihram. Nah, jari pas tanggal 10 lemaq niki, jelo ri raye, ie taoq ngapek to leq Mine. Ie taoq ngapek. Nah, jelo Senin tanggal 9, ie taoq kumpul leq Arafah. Nah, tanggal 10 leq Mine taoq, sampai tanggal 13. No. 10, 11, 12, 13, empat jelo niki enggaq pegawean lalo ngapek. Hah? Lalo ngapek. Namun saq deriki jaq kapek kedit. Hah? Nah, mangkin Kembali pindah jok masalah haji, kebetulan saq mulan haji. Nah, sehingga haji niki al-qasdu. Basen ulama, saq teparan haji niki adalah qasdul Baitil Haram lin nusuki, menuju Baitullah untuk ibadah. Baitullah niki oleq Mekah taun. Ka'bah. Nah, yang buat mangkin amun araq batur berhaji selain jok Mekah, berarti ndeq lalo berhaji. Ndeq berhaji, ie lalo bekedek. Hah? Tiang ingetan. Sang naraq laun tetanggen, pelungguh, batur, sahabat, kemeton, saq lalo berhaji jok Gunung Rinjani. Hah? Berhaji jok Gunung Rinjani. Hah. Berarti ndeq napi lalo berhaji, ie lalo bekedek. Sehingga haji niki khusus tu leq Mekah taoq. Hah? Ndeq naraq oleq Gunung Rinjani. Nah, jari amun araq cerite laun araq dengan berhaji jok Gunung Rinjani, ndaq manyadu juluq. Hah? Ndaq manyadu juluq. Lalo ketuan saq lalo jok Gunung Rinjani. Hah? Tabayyun istilah. Sengaq cerite niki kadang-kadang ini ndeq tetu. Sengaq biase cerite niki kelepon kencerit. Hah? Macem lain. Hah? Nah, jari amun araq batur mangkin araq cerite lalo berhaji jok Gunung Rinjani, ndaq manyadu juluq. Tetep husnuzon, bagus angen, bagus persangkaan. Amun saq ndeq tahen lalo angen, jaq, lalo boyaq. Tetu semeton lalo berhaji jok Gunung Rinjani. Hah? No, ade saq pedas. Dendeq laun cerite, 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 makan-makan ndeq tetu. Hah? Ah, iye ndeq tebeng. Nah, berarti haji niki adalah qasdul Baitil Haram lin nusuki, menuju ke Baitullah untuk ibadah. Kan tiang pelungguh berhaji niki empat. Baitullah araq empat juluq. Araq empat Baitullah. Pertame Baitullah saq araq oleq Mekah, teparan Ka'bah. Kemudian Baitullah saq araq oleq ite, ate. Amun saq leq Ka'bah, leq Mekah niki teparan Ka'bah, ie Baitullah syariat. Nimit sembahyang, ndeq kanggo andang daye, ndeq kanggo andang lauq, andang timuq, kecuali andang bat saq tepeng kance Ka'bah. Lantaran tiang pelungguh niki uleq timuq Ka'bah taoq. Ande uleq bat Ka'bah taoq, timuq andang. Ande dayeng Ka'bah taoq, lauq andang. Ande lauq Ka'bah taoq, daye andang. Tetep andang Ka'bah. Nah, niki Ka'bah syariat, Baitullah. Sedangkan bait, aparan Baitullah kiblat dengan tarekat adalah napi? Ati. Sehingga ati niku juga termasuk Baitullah. Nah, apabila ati ni termasuk Baitullah, berarti ati niki adalah ie mulie. Mbe ruen ati, ndeq napa ati saq mongkel. Wah teberak manuk, araq atin. Ha? Bembeq bedoen ati. Ndeq napi ie kenen sano. Ha? Ndeq napi ie kenen ati sano. Amun ie kenen ati saq baraq nike, bani ndaq beli ati. Bani ndaq beli ati dengan wali. Cangkok ati dengan wali, mu pindah jok ite, insyaallah wali jarin. Amun ie teparan ati. Laguq ndin ie teparan ati amun secara tasawuf. Ha? Jari ati niki adalah rahasia Allah. Ie teparan Baitullah uleq diriq. Amun leq syariat Baitullah Ka'bah, ie ampun andang kiblat, andang Ka'bah. Nah, mangkin amun leq tarekat, tiang pelungguh niki adalah ie taoq te tawaf. Secara tarik, secara syariat tawaf oleq Ka'bah. Berhaji. Amun secara tarekat tawaf oleq ate. Pituq kali temuter oleq Ka'bah, dengan Hajar Aswad ke Hajar Aswad sekeq. Malik muter Hajar Aswad ke Hajar Aswad due, sampai pituq kali. Ie kali temuter oleq Ka'bah, meliset. Berarti niki adalah tawaf syariat. Amun tawaf tarekat, oleq Ka'bah saq araq oleq ate. Berembe entan dalam ilmu tarekat, pituq kali tawaf. Latifah kalbi, latifah roh, sir, khafi, akhfa, nafsi, kal. Araq bedoe ente. Nah, niki adalah tawaf tarekat. Berarti niki haji tarekat. Namun haji hakikat, tawaf hakikat. Namun tawaf hakikat niki jaq. Amun baruq syariat, berangkat dari Hajar Aswad ke Hajar Aswad, terus pituq kali. Kemudian amun tarekat, berangkat dari latifah saq pertame sampai latifah saq kepituq. Namun tawaf hakikat, berangkat dari Allah kembali kepada Allah. Hah? Berangkat dari Allah kembali kepada Allah. Sehingga tiang pelungguh niki dateng dari Allah, insya Allah jatuh uleq jok Allah. Hah? Sehingga tiang pelungguh niki due bedoen, due asal. Amun awak saq kasar niki adalah asal tanaq, nah, lemaq jaq uleq jok tanaq. Makanan saq siq tekeloran niki adalah asal tanaq. Nasi jaq keloran, nasi tiuq oleq tanaq. Kangkung piaq pelecing, kangkung niki tiuq oleq tanaq. Komak keloran, komak tiuq oleq tanaq. Nah, makanan-makanan saq tiuq oleq tanaq niki, sarin tanaq niki tame jok makanan. Tame jok makanan. Nah, ni min tame jok makanan, ie siq tekeloran, berarti ie tekeloran sarin tanaq. Pedas? Nah, sarin tanaq. Laguq engkah jari sarin tanaq, anen jari nasi, nasi jari, laguq sarin tanaq. Laguq dendeq kene sarin tanaq. Ni minah jari komak, dendeq kene sarin tanaq, komak jarin. Hah? Ni minah jari kangkung, engkah kene sarin tanaq, kangkung. Laguq kangkung niki sarin tanaq. Napi jaq keloran mangkin niki sarin tanaq, cume ni minah araq jarin, lain aran, engkah narin sarin tanaq. Pedas? Nah, berarti tiang saq julu. Pelungguh tepiaq tempeyek dengan tepung. Ni minah jari tempeyek, engkah jari tepung. Laguq tempeyek niki tepung. Ni min teketuan siq batur, ape keloran tempeyek. Dini kene tepung. Pedas? No. Andin keli adem misal piaq mangkin dengan tepung. Ni min jari keli adem, engkah jari tepung, keli adem aran. Laguq tepung. Laguq engkah sebut aran tepung, keli adem aran. Pedas? Nah, ie masih mangkin sarin tanaq saq araq leq awak niki, napi yaq keloran niki adalah sarin tanaq. Ie ampun awak niki tanaq. Amun tekene tanaq siq batur, medidik nyebeng. Hah? Ie kembeq, sengaq sarin tanaq. No. Amun tendeq nyadu ibu, bas ni minah teteng bale, muq tame jok jeding, mandi. Dendeq wah lueq-lueq mangkin sabun araq sekotaq, araq sekeq wah mesaq sabun. Nyengken wah meret. Wah. Nah, ni minah bersih, meret, nine araq-araq mangkin. Muq betangkong, bekereng, sugul jok kerurung. Ni minah useng embek, muq tame malik jok dalem bale. Ni minah nyet awak, minah tai sembek, muq bukaq tangkong, muq odor bungkak, kire-kire emas satu kepeng sugul. Hah? Mbe oleq daki wah persi oneq. Nah, niki menunjukkan awak niki tanaq. Nah, ye ampun lemaq tanaq niki jaq tulak jok tanaq. Nah, baruq neroh niki asal Allah, kembali kepada Allah. Iye haji hakikat. Nah, berangkat dari Allah, kembali kepada Allah. Mau bermintan, araq no proses perajahan. Ndeq no samsalabin jaq. Nah, nimin wah napi aran, nimin wah tawaf dalam ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat, kan urutan, amun berhaji tawaf, baru sa'i. Nah, baru wukuf. Nah, selesai wukuf baru melontar. Nah, selapuqan niki bedoe tingkatan. Amun tesa'i, araq sa'i syariat, araq sa'i tarekat, araq sa'i hakikat. Napi arti sa'i? Sa'i arti lampaq, ikhtiar, berusaha. Ye kenen sa'i. Namun saq uleq deriki saq teparan sa'i niki berusaha, ikhtiar, begawean. Dalam saq seminggu niki pituq jelo, berangkat dengan bale, tulak jok bale. Embe jaq lumbar mangkin? Lumbar jok peken berangkat dengan bale, baris bale tipaq tuleq. Hah? Lalu tebegunung berangkat dengan bale, tulak jok bale. Hah? Nah, niki amun secara uleq deriki. Namun secara uleq deriki uleq Mekah, teparan sa'i niki adalah berangkat dengan Safa ke Marwah. Marwah Safa, Safa Marwah, Marwah Safa, Safa Marwah. Hah? Pituq kali. Pituq kali litu-liti. Nah, niki aran Safa kance, napi arti Safa? Safa artin bersih. Bersih. Nah, napi arti Marwah? Marwah niki adalah kemuliaan. Mangkin tiang pelungguh dalam ilmu tarekat, baru ilmu syariat. Amun ilmu syariat, sa'i niki adalah berangkat dengan Safa ke Marwah. Kemudian Marwah ke Safa, Safa Marwah, Marwah Safa, sampai tutuq lan uleq Marwah, ye taun tutuq. Namun dalam ilmu tarekat, mbe teparan aparan sa'i, sa'i niki adalah ikhtiar, riyadah, mujahadah, muqabalah, muqaranah. Mbe taoqn? Uleq ati. Uleq ati niki mangkin Safa. Safa niki adalah bersih. Napi atepersi, atepersi atin. Hah? Persi atin. Persi atin dengan sifat-sifat yang tercela. Ni mindah, ye kenen takhalli. Takhalli, tahalli, tajalli. Amun takhalli, kosongan batin, persi ati dengan sifat-sifat yang tercela. Baru tahalli, tahalli niki, ye mpun tehiasi, beng pakaian. Pakaian saq solah. Mbe pakaian saq solah? Sabar, syukur, ikhlas, tawakal, ridho, qanaah, wara. Niki adalah ie pakaian siq tehiasi atin. Ni mindah bersih. Dendeq man hiasi julu amun ndeqman tepersi. Adin Safa julu bersih, baru tehiasi. Baraq misal mangkin pelungguh, dinini mai idat pakaian amun masih kotor. Ha? Andai misal lumbar jok bangket lowong atau ngome, selesai terus tuleq, dateng balik, atekadu jelbab saq solah, pakaian solah, londres solah, din mai idap. Yen? Din mai idap. Kecuali amun tah persi julu awak niki mangkin, ie kenen takhalli. Persi siq sabun, persi siq aiq, nah, dakan jande solah pakaian, saq penting bersih pakaian niki maiq idap. Ya? Ie masih aten tiang pelungguh niki, amun ndeqman persi ate, memang kita hiasi solah di nini. Persi julu aten, sifat-sifat saq tercela, mbe sifat tercela, kajuman. Hah? Miik sifat manusie kajuman. No. Telu ate. Hah? Ie araq leq manusie. Jangankan tiang pelungguh, tuan guru masih di telu ate. Apalagi tiang pelungguh ndeq araq ilmu. Tuan guru ini telu ate. Yo angkan di telu ate, angkan telu ate tuan guru. Tuan guru saq ndeq araq murid. Hah? Tuan guru saq ndeq laku, telu ate tuan guru saq laku. Hah? Paran di telu ate tuan guru masih. Ie mule karakter manusie. Ie pengadiq-adiq laeq leq zaman halal lepang. Hah? Ie zaman Nabi Adam. Ie kenen halal lepang. Ndeqman araq hukum haram, halal haram. Laeq leq zaman Nabi Adam bedoen bije due. Kabil kance Habil. Mumangkin adeq saq iniq berenjah lueq jarin harus merariq kance semeton. Betukahan. Saq kancen ende Kabil merariq kance Habil, saq kancen ende Habil merariq kance Kabil. No. Kebetulan Kabil ie lengian mauq. No. Telu atin. Ie lantaran pun mati semeton si Kabil. Sifat telu, angka sifat telu ati niki laeq zaman halal lepang taun. Apalagi mangkin. Ndeq naraq dengan toaq, ndeq naraq kanak, ndeq naraq bajang, ndeq naraq berilmu, ndeq naraq dengan bodo, pejabat, rakyat biase, ie tauin sifat telu ati. No. Boye bijen. Bijen due telu. Pade SD, araq kelas telu, araq kelas empat, araq kelas lime, neme berangkat sekolah, muq beng kepeng. Sekeq 15, ha? Sekeq 10, sekeq lime. Pasti telu ati saq kediqan. Yen? No. Padahal masih kocet, no. Masih kocet, wah saq araq sifat telu atin. Apalagi itu wah saq toaq. Hah? Wah baok, wah. No. Nah, niki ie sifat manusie, ie sifat, ie persi, nggih. Sifat telu ati, sifat dendam segale macem. Nah, namun nah bersih mangkin, baru tehiasi sifat syukur, sifat sabar, sifat ikhlas, sifat tawakal. Nah, nah selesai mangkin tehiasi, baru naran tajalli. Tajalli niki ie maiq idap, monyan idap saq maiq. Nah, niki yang masih dalam ilmu tarekat. Namun ilmu hakikat jaq lain lagi. Ha, ie lain malik. Ndeq nape monyan saq rase no. Ha. Saq nie monyan kali saq piras. Ha. Nah, no jadi mboh tebicara. Wallahu a'lam, anu jaq. Ha. Nah, baruq marwah niki arti marwah kemuliaan. Kemuliaan. Piran mauq kemuliaan apabile nuah laksaneang Safa. Amun tah berangkat dengan Safa, isah dateng te marwah. Amun tah bersih zahir batin, isah dateng kemuliaan. Ie kenen marwah. Nah, baruq wukuf. Wukuf niki, wukuf. Angka mangkin amun toleq tarekat, berhaji bae. Ha? Berhaji siq angen. Ha? Siq ati keden, siq berhaji. Ha? Berembentan. Ie pegawean saq biase no. Tawaf kadu latifah. Ha? Tawaf kadu latifah. Sa'i kadu latifah. Nah, wukuf masih ie. Nah, yang pendarat wukuf niki telu masih. Wukuf syariat, wukuf tarekat, wukuf hakikat. Wukuf syariat, artin wukuf niki momot. Ha? Meco. Mbe to temomot? Di padang Arafah. Padang Arafah to temomot. Ndin kanggo sugul dengan Arafah, amun ndin mana waktu te sugul. Amun sugul dengan Arafah waktu wukuf niki batal wukuf. Jadi harus sendo to leq Arafah dalam jangke mbe saq tebatasan siq agame. Niki arti wukuf. Wukuf arti momot leq padang Arafah. Niki wukuf syariat. Namun wukuf tarekat momot. Momot oleq ati tu momot. Ha? Sing ati niki jari padang Arafah. Momot oleq ati. Sai momot? Sai momot? Nah, lueq momot. Amun oleq tarekat. Nah, amun oleq atin manusie, ye lueq momot. Kadang-kadang bedoen tesampi-sampi, momot nganjeng. Yen. Bedoen tekepeng-kepeng, momot. Ha? Bedoen tegabah-gabah, momot. Bedoen temobil, mobil parkir momot. Ha? Ye wukuf tu mobil. Bedoen sampi-sampi wukuf. Nah, laguq amun secara agama, secara ilmu tarekat, adeq wukuf niki saq momot adalah Allah. Pedas? Nah, saq momot adalah Allah. Ndeq kanggo saq lain. Berarti wah wukuf nuah. Gaweq nuah haji. Nah. Laguq ndeq paran haji laguq. Nah, alim dah selesai misal mangkin muter segala macam tasbih. Ha? Oleq ati niki langsung berapi, salin araq kenani. Wajari kaji. Ha, ini salah jogang mah tepala si batur. Ha? Pedas? Ha, jadi momot oleq ati. Niki amun secara haji tarekat, amun secara hakikat, diam masih momot. Mbe to momot? Momot dalam martabat ahdiyah, wahdah, wahidiyah. Ye to momot. Ha? Ha, laguq ndeq keno bahase mangkin. Ha? Nah, baruq nah, napi aran melontar. Nah, melontar niki artin basen tiang pelungguh niki ngapek. Ha? Ngapek. Napi jaq tekapek? Amun leq syariat, tengapek niki kapek sumur. Ite kapek sumur. Angkaq kapek sumur. Oh, iye care Nabi laeq. Berarti iye teparan lil ittiba, mengikuti perbuatan Rasul. Mengikuti perbuatan Nabi. Iye jaq entan Nabi ngapek, iye entan tengapek ite. Sai jaq tekapek? Amun sare laeq jaq setan tekapek. Amun sare Nabi Ismail, sengaq taoq ndaq sumur saq taoq ngapek mangkin niki, iye taoq ngapek laeq Nabi Ismail nyage saq tegode siq setan iblis. Telu kali muncul iblis. Jumratul Ula, Jumratul Aqabah, Wusta Ula. Itu muncul, itu tekapek iblis siq Nabi Ismail. Nah, tiang pelungguh mangkin jaq, ndeq tekapek-kapek setan. Nah, pendapat mazhab saq lain, dengan saq lain, jamaah saq lain, jaq setan sing kapek. Ini kadang-kadang ndeq kadu batu, ini sandal kadu, ini pajeng isin padek teken sumur no sambil sekelinggitan. Nah, ndeq nie amun mazhab Imam Syafi'i. Cuma ngapek niki ie turut pegawean Nabi. Amun tekapek setan siq kerikil, sang badeq-badeq jaq nginjiq. Hah? Ndeq nyaq kesakitan. No. Amun taq ngapek siq kerikil. No. Nah, iye ampun, base Imam Syafi'i, ndeq ape ngapek setan. Ndeq mungkin mangkin jaq setan iblis sakitan siq kerikil. Sehingga kerikil dikocet. Wikan kerikil. Buat lengkomak kebeli, beli as kecet. Iye setengah perkara pitu. Apa lalu rasa? Ha? Nah, niki adalah amun secara syariat. Namun ngapak secara tarekat, jaq tekabek niki araq telu. Setan, iblis, kemudian hawa nafsu. Setan, iblis, hawa nafsu. Iye jaq tekapek. Mbe tao nongol tu leq sumur, leq dalem. Ati niki adalah sumur. Iye tao neket tu setan, iblis, hawa nafsu. Mu iye kapek. Napi siq tekapek? Batu adeq saq muni kene Allah. Beres? Nah, berarti melontar muah no. Ah, wah mau haji. Hah? Mau haji. Nah, kemudian mangkin amun melontar secara hakikat, ngelempar, lempar niki adalah pengakuan. Kembali seseorang. Pengakuan. Nah, pengakuan niki mangkin iye jaq telempar. Iye jaq teteh pengakuan-pengakuan, aku saq ngengat, aku saq tao, aku saq pinter, aku saq kuat. Amun inaq aku jari niniq jari. Ha? Ha. Iye mangkin sedaq. Berarti wah termasuk haji hakikat. Pedas? Nah, kesimpulan. Kesimpulan. Jadi terakhir baru pengakuan, oleh awal pengaku. Hakikat tasawuf niki adalah meninggalkan pengakuan. Mangkin oleh akhir pembicaraan niki adalah melontar hakikat, meninggalkan pengakuan. Nah, berarti kesimpulan mangkin bahwa napi saq araq oleh tiang pelungguh niki adalah doin neneq. Ha? Penyerioq niki doin neneq, pendengah doin neneq, unin doin neneq, irup doin neneq, kuase doin neneq. Amun tuah mangkin paham, yakin tan doin neneq, muq sampun dataq aku doin neneq. Ha? Sampun dataq aku doin neneq. Nah, berarti amun tuah lepas dengan pengakuan doin neneq niki, iye teparan dengan mukhlis, orang-orang yang ikhlas, bersih zahir dan batin. Paham, Ibu? Nah. Oh, uli Allah doang. Allah Akbar seno. Uli. Ndeq misal takbir mangkin Allah Akbar unin. Sehingga Allah niki adalah zat, Akbar niki sifat. Sifat, iye saq nyembah. Amun tiang pelungguh tiang itu nyembah. Ha? Sehingga pelungguh tiang ni adalah ndeq naraq. Apaq bedoe, ndeq naraq apa-apa. Ha? Doe neneq doang. Nah, yang pun baru penyerioq, pendengah, uni, kuase, irup, kemeleq, niki adalah sifat, iye saq nyembah. Yang bukan Allahu Akbar. Ha? Uli. Ha? Nah, laguq amun masih oleh syariat, amun ndeqman tame ilmu tarekat, ilmu hakikat, tetep wah mangkin aku sembahyang. Aku sembahyang. Sengaq ndeq kanggo amun ndeqman ilmuan. Ha? Ndeq kanggo amun ndeqman baiat, ndeq kanggo amun ndeqman terima. Jari harus mangkin masih oleh syariat, ndeqman tame tarekat, ndeqman tame hakikat, tetep muni kene aku sembahyang. Pedas? Ha, aku ngaku wah julu. Ha, aran jaq engkan dait ilmu. Mudah-mudahan sate ampunan siq neneq. Ha? Ha? Ha, jari, amun termasuk oleh syariat, ndaq paksa. Ndaq paksa diri. Ha? Sehingga ndeq kanggo tamalan ilmu tarekat amun ndeqman baiat oleh guru. Lain amun syariat. Amun oleh syariat niki dakaq-dakaq taq bace buku, ukuran kanggo taq amalan. Lauq kurang pas, harus terima oleh guru masih. Nah, lebih-lebih ilmu tarekat maupun hakikat. Hakikat. Nah, amun masalah syariat niki jaq, iye wah juluq kadu. Aku sembahyang fardu zohor empat rakaat. Nah, masalah usalli niki, usalli fardaz zuhri. Nah, niki jaq, iye wah kadu. Ha? Iye wah kadu dalam syariat. Ye kembeq, sengaq oleh syariat niki dengan ni masih, nah, lueq. Masih lueq pegawean. Ha? Masih lueq unin. Ha? Amun ndeqman ngelapor, ndeqman bagus angen. Nah, usalli niki ite ngelapor. Ite ngelapor juk Neneq, "Eh, Neneq Kaji, aku sembahyang noq ni." Kire-kire adeq te ngelapor ni naq wikan siq Neneq. Nah, iye ampun usalli niki ndeq wajib dalam syariat, dalam ilmu fikih ndeq wajib bace usalli, sunat. Napi base Imam Nawawi, "Liyusa'idal qalba," adeq iye saq bantu atin. Misal mangkin niat niki sekaken ritan, usalli juluq bace. Jari aba-aba persiapan. Ha? No. Jadi, dendeq langsung ni minah nganjeng langsung Allahu Akbar, persiapan dinara. Nah, lain amun wah atasan. Engkah-engkah lalah ni nganjeng tu anak tun ni. Amun ite masih syariat, masih tenganjeng sampi masih tu. Ha? Ha? Sampi masih, no. Gabah masih, no. Napi setu genem yuh masih, genem dulu dare, dare masih ngindang. No. Yang benar persiapan, usalli. Usalli ki persiapan. Liyusa'idal qalba, base. Untuk membantu hati adeq saq bejat kedaitan niat. Ini separuh batur, nini kedaitan niat. Nyangke baru kapal terbang ongkat. Wah, tutuq nah iman Allah. Ini man tutuq niat, ni man kedaitan. Yang petesuruq mangkin persiapan niki usti usalli. Nah, laguq amun nah dalam hakikat niki adalah ndeq semel saq ngelapor lalo. Saq bebaraq lalo leq Neneq. Ha? Pedas? Ah, niki entah.